Welcome kuri ase family members khan. Apni khan ke ekta bi topic na ani na bishi time hoise. Moi laga family problems aro moi laga nijor laga gao bi thik na thaka pra, olop bimar thaka pra apni khan ke aha para nai hoile bi, aji bi apni khan ke ekta bhal topic moi khan jani lobole ekta share kuribo karne aha laga ase. Ketia moi khan nijor ke nohoa age te, age piche manu khan, neighbors khan ke hoa time te, moi khan etu opor te study kuri kena, moi khan jani paise koile toh, moi khan nijor ke problems aha time te moi khan toh easily etu ke handle kuribo pare. Aro nohoa age te moi khan etu bhal kuribo pare. Prevention is better than cure, moi hodai koi thake. Etu nishina manu khan ke sai kena moi khan hikibole bishi ase. Etu karne aji Bangladesh te ki hoi ase, etu opor te olop sharing dibo koi na laga ase. Last month pra Bangladesh te ekdam protest jai ase. Student aro government, Bangladesh government, etu laga protest jai ase. Etu major te etia tak etu protest te 150 and above manu tu muri kena ase. Aro thousand thousand manu jokhom pai kena ase. Etu opor te apni khan ke ki karne protest kuri ase, etu olop share kuribo na laga ase. Bangladesh first te kahani ke jai ja time te Bangladesh Pakistan la under te thakise. East Pakistan, West Pakistan koina. Aji laga Bangladesh to East Pakistan thakise. Aru ajikali laga Pakistan to West Pakistan koina thakise. Ketia East Pakistan aru West Pakistan eneka thaka time te, aji laga East Pakistan, aji laga West Pakistan, tai khan pra aji laga Bangladesh, East Pakistan ke rule kurina thakise. Tahan la kanun laga niche te thakise. Hoile bi ekta government ase, ekta country ase koina, eke logote development eneka chula tu nohoi. Ketia export kura tu Bangladesh pra tu besi export kore. Hoile bi Pakistan pra import kura, nohole factory industry khan besi neglect kurina thaka Bangladesh ekta ase. Hoile bi etu Pakistan, aji laga West Pakistan, tai khan pra army pothai kena, rule kuri kena, eki country ase koi. Hoile bi khali tai khan laga faida karne Bangladesh eneka use kuri thaka ase. Etu time te, history te ja time te, kineka Bangladesh ekta country paise. Ketia 1970 election time te, ajikali laga Bangladesh East Pakistan te bi Awami League koi kena tai khan ekta political party thakise. Aji laga Pakistan aro aji laga Bangladesh duita bi eki logote election loi thakise. Eneka time te Bangladesh ke ekdam powerful party Awami League koina eneka thakise. To 1970 la election time te Pakistan, ajikali la Pakistan, tate election la result ke alag alag party khan bishi ulaise. Hoile bi Bangladesh te Awami League majority, full majority pra election to eneka pass hoise. Etu hisab te sa time te, etu duita Pakistan bi Awami League pra rule kuribole, government to Awami League pra form kuribole thakise. Hoile bi etu time te Pakistan, ajikali la Pakistan laga army chief leader pra etu to mana nai. Etu election to mana nai. Kile etu election te Awami League, etu Bangladesh laga party, etu majority, takhan laga full power ahise. Etu karne Pakistan mana nai. Pakistan pra to Bangladesh to khali tai khan use kurina thaka laga ase. Tai khan political rights eku pa nai. Khali etu bi East Pakistan ase koina, tai khan military power pra, tate la resource, tate la ki ki olai, etu khan use kurina, eneka thaka time etu laga kahani ase. Ketia etu Pakistan laga army chief Yahya Khan koi kena, tai pra etu Sheikh Mujibur Rahman, tai pra lead kura laga Awami League majority, full majority pa ke election e reject kuri dise. Eneka time te Awami League etu time te tai khan protest kuri kena, tai khan laga freedom karne, Bangladesh laga freedom karne fight kuri kena, Pakistan la government against te eneka tai khan shuru hoise. 1971 te Pakistan logote eneka fight kura time te bishi jun manu murise, aru India laga etu time laga Prime Minister Indira Gandhi tai pra bi modot kuri kena Bangladesh manu khan, Bangali kotha koa manu khan etu la country hobo koina, Bangladesh meaning to Bangla mane Bangali khan koa ase, desh mane country koa ase. Bangladesh koina 1971 te tai khan eneka country paise. Eneka 1971 te Pakistan logote fight kuri kena tai khan nutun government form hoise, nutun country ekta form hoise. Eneka time te job reservation, etu 30% to freedom fighter khan, etu khan ke job reservation dise. Bangladesh government te ki ki job hoile bi reservation freedom fighter khan ke eneka di kena shuru hoise. Aro eneka 1997 te etu reservation to, job reservation to, kuntu etu freedom fighter ase, tai khan la bacha khan ke bi reservation government pra bonai na eneka ahise. 1997 te bi tai khan etu ke renew kuri na, etia to freedom fighter khan ke job reservation kurise, aru etia freedom fighter khan laga bacha khan, tai khan ke bi job reservation, moi khan laga UPSC nisna, tai khan laga Bangladesh Service Commission te eneka tai khan reservation 1997 te bi aro eneka renew kurina thakise. Aro kotha aro olai ja laga to ki ase koile to, eneka tai khan freedom fighter khan laga bacha aro freedom fighter khan ke job reservation to di thakise. Hoile bi ketia 2010 te aro etu reservation to freedom fighter khan laga grandchildren etu khan ke bi etu reservation to pabo lage koina eneka kura time te government aru public eneka ekjon ekjon ke mon namila aru etu protest to eneka shuru hoi jaise. Eneka public laga opinion, public laga complaint etu loi kena 2018 te government pra first class aru second class laga, etu first grade aru second grade laga, etu ke tu reservation tu nathakibo, etu freedom fighter khan la reservation tu nathakibo koina 2018 te tai khan bon kurise. Hoile bi after that 2021 te 7 June, etu freedom fighter khan la bacha khan 7 June pra High Court te petition likhi ase. Moi khan laga etu forefather khan freedom fight kura pra, etu tai khan dukh kura pra, tai khan sacrifice kura pra freedom eneka paise koina ki ki High Court te tai khan etu petition likhi kena tai khan ke reservation thakibo lage ena koa time te, aru bi 2024 this year eneka government pra etu aru bi renew kuri dise. Etu opor te students khan protest kuri kena aji Bangladesh tu ekdam internet bon, school college bon, ekdam manu mura hisab nai, 150 and above manu etia tak muri kena ase, aro jokhom pa khan bishi ase. Etu laga pongja ase. Reservation laga etu ke sai ja time te kiman reservation ase ena sai ja time te 56% of Bangladesh etu job khan 56% to reservation ke jai ase koise. To khali 44% ni open general karne khali 44% ni eneka ase. Etu major te bi 56 major te bi India ke thaka nishina, Nagaland ke thaka nishina, caste, lower caste khan ke, lower tribes khan ke eneka laga etu reservation nohoi. Hoile bi 30% to freedom fighter khan laga bacha aro tai khan laga grandchildren khan ke koina reservation eneka thaka pra aji eneka fight kura laga ase. To etia Naga manu khan moi kobole mon howa to, etia reservation koa time te moi khan confuse nohobo lage. Kile Nagaland te bi India te bi reservation ase. To etia Bangladesh te bi fight kuri ase, India ke bi Nagaland te bi eneka fight kuribo lage koina, reservation nohobo lage koina eneka koa manu khan bi bishi ase. Hoile bi ketia reservation ke sa ja time te, India laga reservation system ke sa ja time te, etia koa nishina moi khan Nagaland te ekta line te eku nohoi kobi. Hoile bi alag Hindu dharam laga etu ke sai ja time te ekdam low caste, high caste khan to ekdam equality nathaka ekta ase. Etu ke sai kena government pra low caste khan bi olop uthai dibo karne, backward khan bi olop uthai dibo karne, moi khan caste system hoile bi eneka reservation kura laga ase. Ketia moi khan etia Nagaland te bi sai ja time te backward tribes khan ke job reservation tu di. Etu pra backward khan bi eke logote uthi kena unity thakibo karne, ekjon ekjon logote equality thakibo karne eneka reservation kura laga nai koina etu bhabna kure. Hoile bi etia bi still Nagaland te etia bi backward ase, moi khan jaga chari ase koina, like ENPO koa nishina, moi khan ke public khan bhabi ase, reservation di ase, ki ki di ase, eke logot uthibo ni bhabna kuri ase. Hoile bi why etia bi alag state mangi ase, alag district mangi ase, ki ki eneka kuri ase koina manu khan question huta bishi thake. Hoile bi eneka time te moi ekta last time moi moikhan laga Kahoto sir, Kahoto JC GB, tai logte ja time te tai para koise. Reservation to etia koa nisna backward laga reservation to backward te pabo lage. Aro reservation to rightful manu ke pabo lage. Equality hobo karne, eki logte pongchibo le. Hoile bi etu Kahoto JC sir para koa nisna reservation la jaga te etia koa nisna, moi Mon laga ase, Konyak ase, moi backward certificate loi na ase. Moi la ama baba, moi la baba to kheti ja manu ase. Hoile bi kun manu Dimapur Kohima te tai laga baba, tai laga forefather para foundation establish kurina Dimapur Kohima te nohoile Delhi te alag alag jaga te bohi kena moi to Konyak ase koina tai backward laga quota loi kena eneka thakise koile to etu to wrong ase naki koina sir para koi thaka etu ke moi ekta support bi lagi ase. Kile mane reservation koa laga to tai khan ke pakka free karne dia nohoi. Hoile bi government para etia moi koi thaka nisna equality aro unity etu sob bhabna kurina reservation etu dia laga niki ena bhabna kuri. Etu karne aji apni khan ke Bangladesh laga ekta kahani share kuri dia ase. Nagaland te bi moi khan society bi etia koa nisna Bangladesh nisna, Sri Lanka laga protest kura dikhise, president laga office khetai dia dikhise. Aro etia moi khan Burma laga dikhi ase. Aro etia moi khan Manipur la bi dikhi ase. To Naga manu khan bi moi khan etia bhabna kuribole la time hoi na nohoi? Aro bhabna kuribole la time ase. Naha age te prevention is better than cure. Kun etia rightful manu te mon reservation pai ase na nai? Kun rightful manu te mon etu government scheme khan pai ase na nai? Aro etu opor te kun para voice raise kuribo lage? Ki karne moi khan etu jhagra kuri ase? Dukhiya manu laga scheme khan dangor manu khan para khai ase. Etu ke eneka hoa para dukhiya manu khan ketia awaz kure, etu ke tai khan to ekdam etu ke dababole try kure. Eneka dababole try kura time te public khan bi ajikali sob internet jamana ase, likha pura manu ase, sob jana para etu opor te voice kura time te moi khan society to biya hoa lage etu pongchi thake. Etu karne kiman corruption ase, sob moi khan thik jaga te na pongja para corruption hoa laga ase. Corruption to moi khan thik jaga te, kobole jaga te na koa para moi khan corruption hoa laga ase. Ketia public para huru level para voice kuribo, voice kura to olop to pekha para voice kura laga ase, andas te hala kura laga to nohoi. Etu karne aji Bangladesh ekta example loi sabo moi khan ki ase koina moi apni ke kahani ekta koi dia ase. Etu nisna moi khan bi moi khan la jaga, moi khan la society moi khan bonabole to moi khan bhabna kuribo lage, eki logote voice kuribo lage. Aro moi apni ke koi thaki voice against corruption apni support kuri ase koile like, subscribe kuribi, aro manu khan ke kotha bi share kuribi, discuss kuribi, moikhan kiman knowledge share kuribo, moikhan society karne bhal hobo karne aji bi apni ke etu topic ani dia ase. Galti thakile apni maaf kuri dibi, aro apni lobole ase koile apni encouragement karne comments bi kuri dibi karne etu kotha bi janai dia ase. Thank you.